An leabhar. Bhí Sinéad agus Seán agus Diarmuid sa seomra codlata. Tháinig Daidí isteach. Léigh scéal dúinn más é do thoil é, arsa Seán leis. Fuair Daidí leabhar. An Fheirm an t-ainm a bhí ar an leabhar. Shuigh Daidí ar an leaba. Thosaigh sé ag léamh. Eilifint ar an bhfeirm. D'fhéach Diarmuid agus na páistí ar na pictiúir. Is maith liom an bhó, arsa Seán, mar is maith liom bainne. Is maith liom sicíní, arsa Sinéad, mar tá siad beag agus buí. Cá bhfuil an eilifint? arsa Diarmuid. Níl aon eilifint ar an bhfeirm, arsa Daidí. Tá sí sa zú. Ceart go leor, arsa Diarmuid, is maith liom an fheirm mar sin. Ag imirt peile. Bhí an lá go deas. Chuaigh Diarmuid agus na páistí amach ag imirt peile. Bhí an liathróid ag Diarmuid. Thosaigh sé ag rith. Bhuail sé Sinéad agus Seán. Thit siad ar an talamh. Stop, a Dhiarmuid, arsa na páistí. Ní féidir leat imirt linn, tá tú ró-mhór. Ní raibh Diarmuid sásta. Diarmuid sa chúl. Ansin, sheas Diarmuid sa chúl. Thug Seán cic don liathróid. Stop Diarmuid an liathróid lena cheann. Thug Sinéad cic don liathróid. Chas Diarmuid timpeall. Stop sé an liathróid lena eireaball. Chuaigh an liathróid suas, suas san aer. Tháinig sí anuas san abhainn. Planc! An bata. Rith an triúr acu go dtí an abhainn. Fuair Diarmuid bata. Bhuail sé an liathróid leis an mbata. Bhuail sé arís agus arís eile í. Ansin Rug Diarmuid ar an liathróid. Bhí na páistí an-sásta. An t-iasc beag. Chonaic Diarmuid iasc beag ag snámh san abhainn. D'fhéach sé ar an iasc beag. Is maith liom an t-iasc beag sin, arsa Diarmuid. Chuir sé a lámh isteach san uisce. Rug sé ar an iasc beag. An peata. Rith an triúr acu abhaile leis an iasc beag. Fuair Daidí babhla. Chuir Mamaí uisce isteach sa bhabhla. Ansin chuir Diarmuid an t-iasc sa bhabhla. Thosaigh an t-iasc ag snámh timpeall agus timpeall. D'fhéach Diarmuid ar an iasc. Is tusa mo pheata, arsa Diarmuid.